Sali zäme. Hüt wott ich euch verzähle, was mir im letzten Halbjahr alles Tolls passiert isch. Ich bin nämlich z Madagaskar gsi. Wisset ihr, wo Madagaskar isch? Das isch e grosse Insel im Südosten von Afrika. Also angefangen hat die ganze Geschichte an einem Mittwochsmittag im Haus vom Herr Professor Federkiel. Der Herr Professor Federkiel und ich, wir haben zusammen Schach gespielt, wie jeden Mittwochnachmittag. Wer ist eigentlich am Zug? Sie, Herr Professor. Globi, du musst entschuldigen. Ich bin heute ein bisschen zerstreut. Ah, das macht doch nichts. Mir geht's manchmal auch so. Gut, dann fahre ich jetzt von C3 auf E5. Ja, aber halt, halt, nicht mit meiner Dame. Was? Ja, die weißen Figuren sind meine. Ah, ach so, jetzt habe ich gemeint, es sei umgekehrt. Also Sie sind wirklich ein zerstreuter Professor. Ich halt den Kopf immer bei meinen Vögeln. Weisst, Vogelkund oder wie wir Wissenschaftler sagen, die Ornithologie ist etwas außergewöhnlich Spannendes. Vor allem interessieren mich Vögel, die schon lange ausgestorben sind. Excuse, Herr Professor, es hat geläutet. Da haben wir zum Beispiel den Moa zu Neuseeland oder die Dronte zu Mauritius. Oder dann denke ich da an gewisse Kasuare. Moment mal, Herr Professor, behalten Sie den Faden, verlieren Sie ihn nicht. Ich gehe nur schnell schauen, wer läutet. Schauen, wer läutet. Das hat jetzt wirklich nicht so pressiert.